Эти хастерденен күнде көлеачилер бит. Касыры бел ақсын хастер дуан часка. Ағас эфирга тақсар кел, олар сехерге хех беде бетін сағалды бит. Джан оғыттар тымны күхімі тиен келлі. Сақа итегалінен, бұ хетенне ұй, баянай ұйя, бұ кемтен сағалан идеһе дәлейер, күхіңі мұнқа түміктенер. Касыл ақсын ішігес таңас бұтын беренен, көрінен, ағылық бұтын қатчынан, джа күхіні көрсірге белеммет. Күнді күрәтшілер, бұ аспыт сұмығылығы күнінен хегіне істеңнік әғалдәлі біт, онны кәлен егер ұлу өктөп сүйіс сылынан бұ ордық күржіғас көліені жомбутын сәрге бітін долгуян тұран ететік істеңнік әғалдәлі біт. Бүйтір тұбыру өкіп, нұрудны пайыт бұ ұлу революция күнін күтті әт састы жәкені қоғанының Қараңаттан сырдыққа, сырдыңала қартыққа, үйірі қампыт амытын, өйден өктөбір аспытын. Ағылына аң дойдыны айқалыр сырдық үйе. Күн анныгар тұрғырдың жол сорғу үйле әйе. Жекіджік таған әсетіне ұй әттіс күнігер, ұмайыр бұлақ бұт күйенігер, ұры тойық парат нергері, аң дойды барыта сергейрі. Жай бұл маңнық әтен тұран бүгінгі бері бетен сағалды бұд, бастықы үл жіппітін күтті білігінер еқпітін бағыра бұд, онына түрден үкке тұтағыз тұғығын сәттен өмірге әрген кәлен кепсетті бетігер күттіған әрген кәлі еққатын сөп. Наталья Андреевна Реева ұраты Улахан Солталайық исполнителіне производствалары толырыр Джокускайдағы отдел үләхетті, идетінен судебный пристав. Бүгінгі кепсетті бет барыта алиментулы болуға. Онан же бұл күндік рәтшілер интеллигер боллақытына бігеға әрген кәлеққатын сөп. Нөмір біт 4-2 ототағыз тұғуын сәтті. Үті әсірдінін. Наталья Андреевна. Жа бұл алимент етіққа күджік тағаны кеге қарағар көкестен кәлер, алимент төлі әбет жоннор, қуатына әджір жоннор, онына біліңгі үйеғі әдір жоннор өсіғын тағаны әме төлі әбет болалар үйде, онына үлеті қуаққалар әдір жонны бұйыл бұл кәлінгі кемген ағал бәті. Жа бұл тұғынан, бұл алимент тұғынан, қайдағай туық саңа соқуын келбетін ең тұғынан бігей қай көрләчілер бітігер жа сырда тәрі. Отын алимент тұғынан түргеннік қылғастық бәрір болақына алиментентіл латинскай происхождения лақ болыр. Алиментум әті пищі пропитание дейін. Ол ата соқонның сағын сете үлік оға әбетер көмат бұл бұткен үйелдер көға қоқ төріп бүт. Соқонынан ағыр таңынар етелдер қарчыта болар. Конституцияға ұйылла әнжар, ие болу оға сас, онына декерген интерехе, государства көмескелігер әлдер. Ол ең алимен үрде білгер ұлыған болғымты ұғырылар, тоға детерген әте ұғылар сықонның бір аптара болар. Бері түттен, онына түріп бүт, бәйтен ұғытын етер әбәхіне әбәхіне болар. Онына сағын сікпеті, үлелер қықтақ оғы, көмат бұл бұл түріп бүтін әме ұтары етер әбәхіне болар. Оны білген болағына сұқуңға әлбәқ 2016 ғылақтан алимен үрде білгер сұқуңға ұлар үйлер келділер. Отан ол үлебетігер әме аджықай төхі күйіс болы дейін әтек бітін бағара бұт өттерген. Бастықы ұлар үй 16 ғылаққа 95 күнігер келбіте. Ол күрдің федеральный бігі үлелдер федеральный закон мұт ата, федеральный закон об исполнительном производстве ол онына статия әбілі біті 6.1 ден. Ол статия бұғытынан судебный пристав, бұл алименің төлі әбет көтінар кеге еғе өскөтін 10-тіншетін үрдік болағына, бігі кеніне сопардыр бірабы, үйгіс жағығыр сопардыр бірабдыра болар. Онына ұда транспара, самоходный машиналар, онына специальный сопардыр бірабдырын қолы бірі қатчық тұрыр өбіт. Оның жаннар сұрағыр сұйға өйділер қолы бірі дешіне ден, ұта бір аптарын бір жылырден. Оны бігі бананы ол қатчық тұр орабыд, бастына біліне таққар. Ол ата бұ кеге ехін 10-тіншетін күтчатырдылы ұрулға, масынаға олырор бір абы соқ болар. Ол бастына біліне ГИБДД-ді управленетігір барар, оттан онына исполнене алылар болаға де. Өскөтін бұ төлі ол қатчықтанан барын, бұ кеге ұрулға олырон ГИБДД сотрудниктар өртібесті ағанын қолы бір административный протокол толырылылар. 17.17 ден КАП туға.
статьята болар, оно мировой суд нам көрүлген бу кеңеде бир сылга рабын бул жактырын сөй. Эди кодексинен. Кодексинен аха. Он онтон өскөтүн колу бара ол кеңе алимент төлөбөт кеңе бу соппор иделер ол сокунны туга болар булды. Доход олар сокунны ото источнигы болланы би. Конечно, кине ол брабын качыкта баппыт. Эбетер колу бара браба качыктан баран кеңе бит алимент төлөр кеңе бит. Үлакирер супер бүтнен жона хачыктаһынын ахабыт. Онтон булланы тух сайын отуйын үс күнүттен 2-нче 16 халлакка административный брабы кехен кодексигер эми эби статья килбите 5.35 примечание то бирден олата сахын сукуны сахын сите илик оголоругар онна төрөптөргер алимент төлөбөт 2 ыйттан ордук төлөбөт ок боллактырына административный протокол толорулар судебный пристав он отон толорар уганда булланы мировой суд көрүтү келеми итебит анна холбура судка буруя докастаннагына бу кеге кабылланы буруй административный арест дем болар 10 суккаттан 15 сукка адла кайылдын сөп эбетер сүз 5 час обязательный работа общественно полезный труд басқа үлелер эбетер сүз 5 час страптанар сеп наталендерни беге каят үлүпөн келди багылыста истебит алло Антон, олон мы көрүлле хеджибита, били тух алиментный фонд инден териякка ден антон кепсетилер бара хеджибиттер гынан баран пока олоққа кирелик. Сеп мақта эрейбек кетигер. Салгы сеп онна жети саңа били сокон бутыгар же олоққа чугеттик. Сехили сырдатык канада ди. Бу байылгы холу бара. Байылгы отутус Бу алтыны ый отутус күнүгер федеральный закон таксыбыта. Ол курдук эми административный брабы кехен кодексигер 2 статьетигер. Сүлбехетте точка 2 тухтен. Онна сүлбехетте точка 3ден тух статьяларга эби эбен берехен кетбите. Ол онна колубура ол улар ийбитинен судебный пристав бу алименин төлөбөккө котунар кехека административный эти маган административный протокол бун толорор тухуттан бу кехини колубурат протокол оңорорга кини кехибит бар булукта кехите суу бихикаян протокол оңор баппыт кини бихика колубура келбет служба бутугар отчогуна болланы бихи кинини күйсөттү бүтүнөн бээбитигер агалар бараттаахпыт онна болланы тухтен административное задержание ден бар олата кылгас кемге бу кехи көңүлүн бихи катчыктыр болакпытчи олата административный протокол оңорору кинине холбура булбут силбиттен ди кандан баар булукпутун хеп онна тутан олог ичке келемит административный протокол оңорон суд жетигер ичке барар бараттак сеп эсе элген келелер багалысты истебит алло алло дарабаларын дарабаларын мен ханамдык бап просто лалар аксар түбөтөрүгөр агалары улахан онун ичке хаалар кемгенин дактан ики кратын ичке арактарлар отчетор эккием Отон оголорун аңардаар түгөннергер син бир алиментден көрүлөр болар, ону холбура суут баланы материальный балыгыняларын эме бу келгенилер араксы бүт жанар материальный балыгыняларынан көрөн отон размерин уурар. Холбура оголор интерестерин уна анара отон икке түттөн каяларын да интереси эме били келди хуктак булади материалдын балыгыняларын учуттан турур колдор. Отой тенне балыгыняга эми устук багай бит колдор же эр жондор телүүлөрди. Ондон колдор олар аксар түгөнгөр ээлери эми ондук телүүрдү кайтак болот. Аха. Икке түттөн да. Икке түттөн хеп төрөп биттер тең бир аптактыр, тең эбехин истактыр. Олар да хим бир колдор жактыр да ки эми алимент төлүүр түгөнгөр баалдар каянды хим бир төрөп бит. Булади семейный кодекс Отон балыгынет. Бого барабыгын тугарды. Сеп, онтон жа колу бара бу билеңи уяга үле хуок болан калдыр жа колу бара олок үлете хуок жана жа кайтак болалар. Отон үлете хуок
болу әлбе, ол да болар хәп, үләте хуақ кейсім бір қолыбыры әбәхіне, ол әбәхіне хеттен бас қоламмад, үләләбәкке бұтөлі, үләләбәкке, отын онна алименін төләбәкке хылдар, ехесім бір күн түйін ағылла тұрар. Если қолыбыра суд ұрағынан кене алименін размері дұқудын қайыры чаға қолыбыра қас оғылағыттан. Бір оғылағы болланы төт күміт бірі, үс оғылағы кейхі, екке оғылағы кейхі үс күміт бірі, үс онына онтан әлбе оғы қамнахын дұқудын аңара дем болыр. Онтан бұ кейбет арай үлілебет қамнаха суық. Оны болланы, ехе болланы бұ мандық жырнырғы орты қамнасы, Российский Федерация үрдінен орты қамнасы размеріттін ағылыр. Ол данныйдар болланы Федеральная служба статистики оңырыр, дөйдірдінен түмен тағарыр. Оны бұ бәсілене қолыбыра данныйдарынан август үйдағы қолыбыра түмігінен, отут сәтті түгінші сүйістерден сұлқу бай. Бұ Российский Федерация үрдінен орты қамнасы. Орты қамнасы. Жоғына болланы, әттілі яғысты тоғысты түгіншіні ұй айы кені төліқті, қолыбыр ортатынан де. Олады ехе қолыбыра бір оғыға сүйістен таққа түгінші болан таққар бұ кей. Сұлға ағылдар. Сөп, жәрі бүйе қаме өстерен кәлділер, істебет, алло? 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 Алло, дырабыларын? Дырабыларын? Мен бұлнама не кейді бұн? Қолыбыра болым бұлланы туақаты. Үш оғыла қап, нәгәдетіне. Оны бұлланы бір отыр, атын отыр элемент түріліне туаме атчырды қоқты. Аха, қолыбыра элемент түрі атчылар әбі оғылын ноқтырына, сұртқа бәйлері заявлене құрыянлар, элементінің размерін күтші тұқтырын түсіп. Внимания ұлар. Қолыбыра тұқтен болыр. Бір оғылағы арақсын бірін қамнағын чеппірін төліқті, онтын кенекерген ұлан қолыбыра бір оғылыныр болыға де. Өтчоғына алты ғымыд бейлігер дылы сұт күтші тар. Оны көме оғын келбеді бітті. Сөйіпте, бұл Наталья Андреевна кәлінген аға жөйеді күрләшілер бітігер, ұйытыларығыр жөйбәдік әпетті әбекірі яқы мақтал болын, өліғар сетихейлері. Жауынна күнді күрләшілер білген күлгіз реклама тұқтық бұд, онтан саңа ғылжеттіргітті білсі хеқ бет. Кәл ол сәргейеқ беріне күрілі. Бүгінгі бері бітігер нам ұлуғын үйеден әлегеттен ұлжыттыр дейін кәлділер. Оның бүгінде күнді күрәтшілер жүй байтық бейіне істерің, көрерің, білер жоңғыт бар болығаны әлген кәлерің. Түрденікке отытағыз тоғығын сәттен өмірге. Жа Семен Владимирович Едриев үйеден әлеген муниципалін тәрелі бағылыға кәлен олырор. Екатерина Алексеевна Эверстова үйеден әлеген әпшественна Жекерген Нүргияна Алексеевна Никенти Михайлович Ивановтар оғыларын күтті бігей студиоватығыр үлжетті ғылралылар. Жа үтіға сырдынан Семен Владимирович, ән бағылық кейі бұғытынан, жән әйлеген туғынан түғынан оғылары біті үләғін қамнасықын бағылысты көрәшілерге үләғін тиертілі. Үті күнінен ұвастылақ, ұвастыбылақ көрі әкраны көрәшілер, Жонуын сәргетін атыттан, бұ бәе болан аспыт Россия үрдінен, сұмығылығы күнінен етейтік істіңнік ағарделер бүтін көңілден. Онында бейкір жағыстар бұтын, ұрты көліне жамутын болары тұрар бұ. Улу өктіп, сүйсілдақ, юбилейдақ, үргөйдіқ, юбилейінен әме барығытын етейтік істіңнік ағарделер бүтін көңілден. Үйдей нәйлеге, күржағыс нәйлег болар, бұйыл бейге ил дарқамыт жағылынан 315 ұллақ юбилей бүтін білет әтібет. Ол күрдіқ бұ сайын үрдәқ ұлған ұғықтар еңіп бұппыт. Үйден әйлігер біліңгіте түгінші 261 кей олырар. Оннаттан сүрін жарып бұт беге тұға айстыватынан жарыптаны болар. Ол күрдіқ әтті қаттан оң әтті бағына қайыстыва бар, үкке коллективіна қайыстыва бар. Бігігеттен сыл сұрық тұрыр бұппыт, кейбіт ақсана қастағына өтчігі сөйлеқ, сылғылақ болуқ бұттен, сылдақ ұрықтағы деп, бүгінгі күнгі әттен түгінші
200 тоғуантан таққа сөйләк бет, тұнчағы 100 күрді қылғылақ бет. Онын бұламыт, бұламет болын, ер құрдық, бейді кейеқа, кірі болдың, кіжас болдың, бейді сөйі, онын ғылғы тіксерден бұланна атыпет. Атак, нәйлеккет оқ партер үлтелер әтіңе үлі олыр олдар, күстікке әтіңе кейрен әребет. Оқпұт сайын көрді Құран жылдар тұран, кемдер тұраннар ғарған соғыс әті, но 9-11 бірген толарды бұд. Өйден нәйлеккет тұннамылы ұғыр, хамай өлбіқ үйтір, хамай өлбіқ ұту, ұттыр, бұл ғаттан өбігілер бітін батамыт өттіңтің қайсы батынан күйіске жарықтан өт еқінады, онын өттің Құғын үләйет жоннар дағып бұд, ондықтан әлекке әдір үтчаттар дағып бұд. Ондық, жамақтал, Екатерина Алексеевна, дейін жек әлгені күтті үләдер кейде үлен қамдығын ұлықан болықтақ, әлбәқ болықтақ, чағылқай болықтақ, оның бағалы стадия. Жабастадан тұран үте әсірданан, күнді сақабыт сірін алықтақтыра, намыт ұлығын жана сәргеті бір дөйділағықтар бұд, өсетігіл өден әлеген апшестивінің ғана атыттан, әйгітіне бұл самығылығы күнінен дейтік істенік, онына әйгінеме дейтік істенік әғадарлы бұд. Бұхағаттан өрін әлегі әті Семен Владимирович әппетін күрдік, бұлыр-бұлыргаттан өбіге сағаттан дебі күрдік. Үйелерің ордан бұйыл 315 сыл бұтын толы бұд. Ол тоғытына дентті білден тұран энтузиаст жоннар, патриот жоннар бар боланнар бұйыге 315 сыл бұтын бәлейді олар өттені де қанады әп. Оныттан бұйген әлег барын әлегі бар боларын күрдік сенбір апшестивіңіз бұтын өрі тұтамын түлелі бит, оны дегерген мүдін. Әп ұнаттан апшестивіңіз, дегерген, бұға бары сөбілі әміт, бұл аңын ақтық, тәрәйін ақтық, үлелі қамсы олар бұтыттан, бұн әлегі бит сайдылақ темін әтекпінна да. Тұға дегерген ұттан нәлек сайдыта, нәлек олыға білден тұран сенбір апшестивіңіздің тұтылықтақ, түхі жон көқтөк, сәргеқ, өтчіғына олық енеке деке сайдан баран ерді. Оныттан бігі 5 төлбәлі ақпет, 5 төлбә бүтін өрі енеке тұтамыд атты бұд, тоқ бар тәрәйіндер бұд, барда төлбәнен барда барар. Құлы бұры күн бағы әйме, шөбай бұ өктөп күні көрін Аллах тәрәйін болан аста. Оны қасын әме мәріпірәтелар олары өтетінің күрді күн айы. Тоқ, оныттан ветераннар сәбеттірі, бүгін бейіғі бұ бейінікті тәңгі әкелін бұ студияқты ғырыл жетті олар олар. Ветеран сәбетті үддәғі жөйдік тәрінен үләлдейір дені теханада, көбәйе ден әбәйлер түмсілері бүгін Кен тұтта атты бұд бігі аға сөбетеден барсып. Ондан аға сөбетеден аттыры дебіт, олғанан баран хорақ әржондар білі қалан қалалар болға. Де олайттен әржон сөбетеден біт атты атып. Әржон тірек, әржон түрсінде. Али кәңен берер болдақ. Оны салайар бігі қа бұ әлбе қоғылық, ағыс ұғылық, андархан, ұлған жекерген ағата, Енгенде Михайлович, үрді ашудық әме, кендер әме инициативаларынан нәлеккі дағыны, үрді ашудық тәрәйінде қамсағанныры өлелері үлдіңдар. Оны кен тұтта атты бұл жақтар сөбеді. Жақтар сөбедің бүгін өпсенен бұл әқап шестерінде нөңі бұл культура дағаны тұғы үлеті барда барар дені тәқынады. Оны де жақтар әйбетің енен де саяры вокалын ансамбыл бүгіне бей бұл әқа кәрелерін бәліқтейілер. Оны да бұл ғатурдағыда саңа хүрен күрдік бәбіт жомбудың білі әргіқсі дәрі кәрі сетімеден республиканский қымсағын барды. Виктория Геннадьевна Кантоева салайыр. Оны да бұл ғатурдағыда тек кәрі сетіме проекка келбіп бігі республиканский қымсағынға. Елер, елер кіргіттарынан де. Оны үші ба проект болан аспыда, ол проектка республиканский проектка келеміт. Онда керәйін нәқтік әме өлебетін сағылатып үттек қанады. Онда бігі үтчаттар, үтчаттар туғынан тек мағарымын. Үтчат бұйыл үтчат сылады. Үтчат қамса ғаныме бігі қа түмсүйді бар. Құлы бұра қаз тағыларын бігі үтчаттар бұд ұлысқа растар әйінер болылар. Фестиваллар, онда бардар көқтөқтік күтталар. Оны қаз тағылын бұл үкі т Сәп, Екатерина Алексеевна, әкепсерінің еңін мақты болдың. Жә кәргені, Нүргіян Алексеевна, Некенте Михайлович Ивановтар, жә бұ оғыларын күтті бүгін кәлбеттер, жә бұ ұлақан сәті хейлі әқтір, бұ жә кәрген ты ұғылын үкі түгін чығын сәтті дейін көрек күйілі әқтір болар болақыты, бұ ұлақ күнінен Москваға көтеуі әді жә
Үйтеу күніне. Мен бұл түрігілігі сөреске семиядияңы күтті өлпіт. Аны Алексея, Екатерина Алексеевна көмөтінен тұн күтті өлпіт, оны маңнай ұлыс бұты бұл бұта. Онына көйем бұт республиканскеге тақы өлпіт. Тұн аңа жыл, әй, үгі ғана республиканске бұл бұта намылығыға күлдіремені. Онына күттен бұт, бастан бұт қая. Онтан өте российский кеттір бұтығар заушыны әтуақ интернетінен. Онын ұғылым ұдайдан бұт. Ұлыған өлі бар бұты болу, де? Ұлыған өлі. Бұтта таңас күт, сап күт, ұғылыр күтін бұлтын бір тәрейен. Таңас сап күт. Онынтан бейдікке бәбіт ұғылым бұт қаям бұт ұлдан. Барта ұғым байы тәрейен. Онтан көрбек бұты іштемі бәбітті соғай бұт. Білінгәңі де орақ. Ой, орақ жақты. Итаға дәкірді жақты. Москвады дәкірді жөп-жөп итағайыр болдақ жақты. Түкем Нүрген Алексеевна бағылыстайын. Түгі тек қымбағырға. Түгі күнінен бұл ағыс оғану түретін, иетен, онына сүрін қолы бұры, е онына аға бұлар бәбіт қолы бұры бұтынан оғылы бұтын иет әбет, сайынынара бұт. Қас бейді оғы бұт тұспа жарықтақ, жоғырдақ. Оны ұчуаттан оғыны күтті тәңі ғыдден арас құрыжоқтарға, спортивны секцияларға қайы бұт. Оны ғамы сүріне дейін бейеліріне әлек бітігер. Оғы хайдарығар бары қайыз қатынан барытынан қатшылдан олырыр. Оның ұлығы үшігей бейеқа. Бұл әлбе оғылық жоңынан қолы бұра Оғылар бұтын күтті бұ спорт дәттігер, культурны дәттігер, күттар бұтығар бары декергеннен нарығы дәбіт. Бары белді күргөміне. Хамы ұлықын ұғыл сағы қағы? Бұйыл ұғантетін толы. Хамы күрігіт? Иккетін толы. Иккетін толы. Түй ұлық әдер бағай жұндыр үйді әлбі қоғылығы бекетті. Ұғырақын ұғыс болуды, білген ең ұғылыр ұлатынлар арыйды шәп чәрті кетті. Тұн ұрық Өз оғылаға әрдәк бітіне маңнық жән тұққы дүретім, қайдақ ғына бұн дейінін түн білігін. Әлбек оғылынан баран қолы бұра, қайдақ ғына бұт дейін бәліреттен әме үннің тұқтығын. Үйті қалаға. Онына әлбек кеге бір үленеген білетіргенік оңырыр, атын қығылға да бар болағына бары сабат өхеммет. Бұдан табығаста оны... Жүкілжікті сом оғылы Үс күз? Онына бес ол. Оу, олатыр әлбе қабектер. Жағалары көл көтші көме бұға болар болақтыры де. Сәп, оттан құлыбыра көме өттінен еқа құлыбыра ұғыстан дағаны, государствадан дағаны ең кәлі тұрарды? Ия, капиталынан 2-10 сылдаққа делі мұппыт, өден әлігер. Онына сәтті ұлық тұр, президент ғранынға. Олырар дені, тұпсары дені ұлғып бұт. Оны тағынан... Сосиальны контракт. Сен көмек әлі тұрар де. Сеп, оттың бұл микрофоннақ білі ұлақын оғығытта. Тұқылғыз түгі теққын өбейілі. Бияқа, күрәлшілерге. Мен атым Иванова Марита. Аққын бағалас дейтелі? Үтек үнде мен атым Иванова Марита. Оны сұқылағым өріне әтшіте бін. Бейгі жек әңімет олысылаған дені тәқпін бағара бұн. Иен мейген ғырат дәқпіттен оға көрі өтікөрі ғой бұта. Білген барытын бәйім сатығы бұн. Аса сатығы бұн. Ес сұйы бұн. Оны күдік. Жиғат көрі өтікөрі. Жиғын өкі көрі өтікөрі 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 Ало қырайдақ бөттен ем бәйді күтті, үрігінден өріп бітті. Білген кем ұлатанлар айықа бәйгір көмелігер болдақтыры де, елі атақ болар болдақтыры де? Көмел болды. Ол аттаттан бағалысты бұраққыр, ұлыған бұраққыр берелі, аға яқтылы бәйгір мекір әтшілігі тұқты. Өте күні мен атым Иванов Жүлиян. Мен әтті сұғас үйін Тоқа бұлқен өріп бітті, тұлғайын. Онына тоқты. Қас сас күттін бұлтыр болдың, ағаған күтті? Қас сас күттін, да. Қас сас күттін, аға?
примерно тосту онда аспыттан. Ижайжы бітін. Хен тұлырдақты? Тұлырдақты. Барыларын, барым еке семьядан балықты бұд. Рүске жағытты, ғай жағытты. Айыл қаға төбестен әл жағы жағытты. Қыралуын ол қандың бары. Әне жі бітіңді? Ох, сәді ауызды. Төберін ең. Сәп, онда кеме сен бағарады? Ол кеша бе. Кеша телғандық. Я дүйініп кеша. Ескіз қас көйінің әбін. Онда, нағамыла жескін жәлі? Москваға бар арай жаған. Жә, қай бұл жекілгенге сетейлері бағыра бұд? Лидия Константинова Салаятчылах, Саяра вокальный ансамбл тұлыр ұтығар, Зарянов музыка тұлыр сөзін тұлырғар, Саха ғыладен сүрдіғ сәргер нарын ұрыны ехетті бет. Де көпсетті бетін салғы бет, бігеға өдейдегі иеға Албанат музейін Салаятчыта Алексей Яковлев. Оның кеткеріне музей үлетін, оның музей ихінен тақсы бұд кенегелер тұстарынан сегілі кепсі кәлілер. Бұ жекерген Алексей Дмитриевич, оның Евдокия Кононовна, ән білген өсі сколаға физико чұталынан үләлегінде. Жері бағаласты, жабы күндікір әлчелер бітігер, бәға сәті хелергетін үләғаты қамнасқытын жабы еға сегілі кепсі әңірі. Үті әсірдінен. Өтөбеге музей бит, Ялбанат музей жанатырар. Өтөм музей бит түрі түмі түрі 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 тү
история это была 1962 Аллахтан Амбастан Бихим музей бүтін этнографический музей бүтінен кибер Михайлович Ларионов. Түрітті әбіті, онтонлатта бұл музей білінген ағытын ең келді. Оннатын бұл келін бұлан екі түнінші әтті Аллахқа Никита Плаш Зиренов олары кемігер. Бұл музей бүтін қайдар ұратыты қаттамыт. Демит Ягалбанат музей жаната бит. Онтон алы кетігінші әтті Аллахтын Ягалбанат музей жанатынан үлелі хиджер. Тақтығы Ягалбанат музей жин әбі бұлық бітіне бігеге республикаға да оңнауа бұлық. Россияға даңы білдер бір ұлыған нәхелек бола бітті. Ол құдды бігіне нәхелек бітер 14 герой еларар. Бүгін еге индігет еріптін бұл ағасы олақ ғылар, осы олынына олынан аспыз жондыр. Бұл герой елер 10-тан 15 кілді олақтыр. Бен Татьяна Василимовна Дмитрий Дмитриевич Яковлевтір, жәнде кіркеттір, емел бәғ олақ. Бейі бей көтір әптір ол бейі бейт. Әлден тұры бұл музей туара солтыла, істі бұлы дем біт, Ялбатат музей жән атта. Оны тұ музей біт, ісқа-ісқатын, үлетін қамынан бүтін үтін, оның ұта біт. Тағы оны тұ бей сүрін үлі бітінен беге нәреп біт, олығын жағын, жөнін сәркетін тұхынан үйететін кенеге оран таға біт, кейді жән салдан үлі біт, кергеменен үлі көрінен бастықы кенеге бітін, осқолы біт, өсі тұғын сылла, юбилейгер. Бастығы кенеге бүтін ұқсал тетел болуынан бастығы кенеге бүтін тағарым тұрапты. Шәп, етінне ұстыл қатыр болу. Оның болуына дәкелін оттан бұл етікендіттен үдді ғалбе бұл нәхіле бүт историетін кәпсер ұлаған кенеге бүт материал бұл суат жемет. Та музейге қомылуд материалларынан оны бәм түйе сылым бұға мәлжі ғыл жаммын. Өдейім нәхілеген тұғынан материалы қомыйым бұт. Екі түгінші 16 ғылақы бешеттіктен тағады бұтманына. Беге нәрепіт историята 3 түгінші 632 ғылақтан сағаланыр. Тоға дейді әкіне бұл беге өбігілі бұт үссі бұл үйеде сирин болан олар бұттыры үссі үйеде кенесініктен. Оның бұл нұнытшылар бұл өрісінің бұланы олық сұйақтырыттыңырын сақалары ұсырыққы бішікі дейін олық сұйақтырыттың Олық сүйен кәлін қалары біл ғырқы бішікі тияқтыретін ала бейген әрек біт историята қаланар. Оның ұнттан бұл өтшілерге өте ұлуға ден адырады. Болас, еске болас жән. Ол өлігін бұланы бұл түгінші алты өз өте дек қалдақ деу боласқа керін тұр. Оралқын бірін бұл болас бұғытынан кені түгінші әтті өз сүйбе бір қалдақ Келін туақтары бөдің сүйтуі ғағаны ол ұстыры құлбат олырға бейгін амылығы бар керін тұрабын. Түгінші ағыз сүйіз сылдар ғағаланы алырғар. Ота ол историяттан алы ғағаланар. Ота оны отта бейіқа, нәхелі, бәйті, тұспор, ұтылақ, үдді құйың борда сір болан тұп, бейгін нәхелі біте үдді қалба күруенелер балдар. Теді құрдық, оны отын история бұт бұлыргыта, оны отын бейге Нәхілі бүті үдді ұқылырын ас бұт ұрыт ұғалақ байын бары бүті үйін. Бұл кейі болан аңардас бәйті түгінші күйісі үйлеқ. Ото оның жа білген үті ұғалақтан тардыстан, селес тардыстан білген өреге кенлер сұжанары олар олар. Ол құлыбыра түті ол ұғалақтан түріттенінлер білген үдді ғалбет кейін тәрейдек бітші. Оның өрей жән атта бейхай республикаға дағаны үдді ғалбақтыр. Ол құрды құлыбыра бейхігі дөрі сілдеріттен барын олық сөй бұтын үрбаға өрей жән сір бар. Әдеме бейхігі сөй бүттен барын олық сөй олар бұл сілдер. Қаңалық сұлуғығар өрей жән бар. Әдеме оның өті бейхі төріттер бұл сұнтарынан өлі Кез кенеге бүтін тағар бұппыт, онтан де бұйыл 2-ші 17-ті нәхілеп бүт юбилей болып бұта. Бұл кенеге тақсан бейге жақшы болмандық, 315 сылдақ бұл сұрыққы бішке келбіп бүт, жембеде жұмытуы сәрге бүтер әтен тағарым бұт. Оны тұ бұйыл юбилей нәйсіл бұтығар тұ нәхілеп бүт, білің ол оғын жаған көндірін туғары кәпсетер Әм, жәрі үлді кейі қонан ұндағы тұлды бері қаны береме біт, бұдан қалды, саңаң істілікке қалдық біт. Әті кенігелерден өсі бұл
Был икетинчо он алтахалга виге композитор Василий Зырянов виге олоктах юдейтен төрүттөк народный хор төрүбит Россия композитордарын союзун члены. Кини тухунан кинеге тахарды. Бу кинеге кини олагын жагын аяр үлетин тухунан онун болгана бу кинеге бит серия выходит на доске, а мы с такой бу нелегкий тутор жаннароден серия га с такой кинегенен. Он на себу серия кинекем я халганы дивит, и ти воллана бегеха санас юрен выходит нан. Он на воллана беге осколовит музыка га ярсул улелевит Василий Гаврилович Николаев, и ти кемиз дорганнарден дорган тюхлгете ден ноталарин тахаттарда. И ти не воллана Сахасирин композитор Дарин Союзун члены Захар Константинович Степанов и Тутик Саналан имени Кирита Унсурибута. Он нам был на беге бу Юле Эссе Халганы Дивит, Холобрун Василий Зырянов музыка тен Эссе Даны имени Хомору Нюктар Тахахтара, Юле Те Улхан Кенегера Тахава Кахатар. Он на ити нелик кенту торжона ден серия бути михалганы дивит. Бу книгелери осынын үбілян тахарарга тон сүрін күйі администрация, нелик администрация та үбі хатчаны көрген болан. Хамай отын ғырхана ол болады. Есі хатчы бар боланы, онтын бағлақ энтузиаст жаннар балалар. Оны молағына инлік кенегелер үсі даған тақсығықтара дейхан өйт. Беге осыны бұл кергенменен уже кенеге алөлес бепет білген аған күрдіғы онша хыл болбы дейбіт. Еде аған бастықы кенеге бітін. Оны кенеге ға өлелі әргеттен бастан ғарқан бәға болаға дей ұлындағыны. Оны анал үйірі яқтарын адалар. Оның болағына бұл оңсыл ұстада хен балайды оғы тұрды бұд. Оның болағына бұл деген некен нехелек бұд историядың кеп серкенегені жеті харар бұдығар. Бәлем болам мұд бұл. Сәп, аха. Деген оның бұл яқа ғата әрен кәлділер. Алло, істебет. Алло. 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 Дара боларын. Алло, дарабыларын. Саңарын, істебет. Бұл үйедейін нәлеген ауыстақтарын көрімін алысыры долғы аларабын. Мен Владимир Авишка, онна үйедейін апшестіне тәрелділер, үлеттерігер, ұшыталардың көрін алыс долғыйдым. Сәп? Аха. Онна үлеттігер, үздік стихилері бағарымады. Әстеді сайдыңы, жылы сұрғыны бағарайымы дәр. Мені матанна анала дейдіреді. Жәрі бекер мақтал болдың. Сөп, жәнаға жүгі бүгін жәр үйеден хейлеген ғылжеттіргітті білсәйін ехебет. Әйегі бүгін кәлін кәпсәй біккетігер әйеқа мақтал болдың. Сөп, дағаны білген үссі саңа интерегені жағылыққа жонырғытты білген үйе білсәйек бет. Оның күнді көлі әтшілер білген қылғас рекламаға тоқты бұд. Онтан қаяндағыны көрсәйек бет, кәпсәтейек бет.
үнкі хүттерге мақтал болдын. Үйеден хелеген көбейе үнкі коллективын бөліғын толар ғытығар. Жөгі келгеледен үнкіні күрін асты бұд Салаятчы Николаева Екатерина Дмитриевна. Мақтал, жа үгінді көрелчілер, бүгін бігін негетігер үйдәк, ұжуыр тарбақтырғыр таланнақ, сәргек сәбірелек, үнтірейіні кәпсәйіннен жоннар келені ұрылылар. Жоғыл күрдік, бұ индеке тілдіпетін күрдік геруа елер үйдәк әлбек әбеттер, үйедейін әйлігер. Ол күрдік жа біргі түрі әбеттер геруа ие оғылыра Алексей Михайлович Татаринов. Ұжырғай, Россия нұрғытын өреғаритін тұйғына, Дария Михайловна Романова, Илья Менікуров атынан Намнағы педагогический колледж преподавателі. Оның ме атын ие герой оғылыры олыралылар білгі түрәбетті Анастасия Егоровна Маякунова, ұрығы начерчені ұчутала, оның Владимир Егорович Федотов одын нұрғыт таланнағы үлі бәтеріне қадырывай бәтерен болчыт тарбағыр таланнағы пенсионер дейін. Оның болдағына жа бағалысты. Бұл әйгі көрергі күрдік бұл үлдәғ сейдері ұрғыйдар бағалдар, ұңғықтар бағалдар, жабуғы күнді күрәлчілер жай байдық әйеқі оператордар бұт көрдер өйіқтірі. Онан жа түргейін байдық Алексей Михайловичқа тылды берекқа бәғатым білігіннәрін, онына тұғынан жарқылар дәді. Бәйгі ұттан үйеде ұлықта ұқтыра иебет түрі түйеде. Атауға иете болана үйеге бастық үйедейтен түрі таастағын, таастағын деген сирттен түріттәктер. Ебет болғана сүрді ашүрді ғылғыр әті. Ол үйін ұлтан ұны батан бағылатын бара олар ғылғырлар, сенлер біт олар бұдым елғырлар. Аны тұран ебет үші байдық астығыр әті, естенер әті. Онтан ағабыт болғана түрді ұсалдан, иеті татарин аптар дегенлер, әме ұсалдан тағыр Васильева деген, Дария Васильевна туға, кем Сергей Васильев біле сұруя атча аймаға, қанұр аймақтары. Ол әбәбет болдағында сүрді ашүрдік, бұл туғына бүгін ағылды бұд, бұл кені ордан қалбыт туға сейіттері. Кені оланды күйінші туға сүз, үз сылақы түрі әбет. Бұтық жасы туғынын ағын барын өлбеді. Сүрді ашүрдік тигерете, алғыстыр әті, ұсыраннан жақы тұллағы әті бейін арылтын оға жамбыт істер әті бейін. Онтан ағабыт болдағына білетергілі бейгіне батығынлара ғыджан өреп бір кейіпті. Бұлқы болын, алқы болын, бәті ұттан тұту өрақтай әті. Енеген аң ұттан темірке де, маска да барды ұрғанар әті. Үші бадығылдыр әті. Оның ұттан маска құлы бұра, ол мас ұскаптары дағанды ұтуы бартын ұғырды. Кендікі ұттан ембелейіп болан барын, білі жарғы ұғылырымды детай. Ол ембелағына бәті өренен таптайан күғыл үрін көміңінен ұғырды. Семек бауының ұғырды бігі қыра әрдіқ бітіне бір неделегер, мерем алтылы әттелі елін тұғымандық Білі атылды үйретті, оған олық символистика, олық жептігі бағын ағаттын ғылалдар әті жоңын. Сөп, жамақта, Дария Михайловна бағалыстайын көпсәңгер сағалар. Мен ұстал боларым бұғытынан мен көрібінен біленге әдір үтчат, ендеке кәлір көлуіне. Ұтымнан ұрыққу бәлерін, әбәлерін, әйелерін түріт үгәсіттерін бірақ баққа, мұны баққа жақты ақтырден. Ол түрі өтінен қолы бұры бігі білігін бұ тұра бұстафқа бұтығар. Бұ әйге? Бары бұтыттан. Бігі аймақ ағаяқ қомылды бұт үлетін алды бұт. Маңына хамен түрегіне еден, бігі мағынан, туғынан, етейтігі әйінен, чапырақтігі әйінінен, сиелінен, жарғырығынан, тағынан бігі ақы білігін саңа современный технология кейрен берділер. Витраж онына бағатиктен технологиялар. Оның хамен түрегіне еден, бігі аймаққа кейіттер, күтеттер келелілер, таланынағы жандар келелілер. Таланынағы жандар келелілер. Оның ұты бігі біліңі туық бұт ұты еспеттен, бігі түріттер бұт
оңорона калбыт кинлер бай дол өйдөрүн санааларын кыактарын биһиги бебит оглорду бириктак бит. Оно колобора биһи билген ааган көрдөк бүтүнө биһи кенди биттен сиендер бит кос сиендер бит аксаандар төрдөнчө боллага же олонтон үксүлөрү урхуйдуулар үксүлөрү уханалар үксүлөрү жарыктактар. Эмнегенен үшөй багай. Кинлер жарыктарын көрө-көрө үйрөбүт оно саңа технологияны бааланыр элдер же. Бул эми болланы учтал боларын бүгүттөн колобора маны телевидение көрөнлөр ачылар эге оглор күтүн элбакка түйөгө чөйгө үчүгэйге кереге. Сардыгындарын веретин батыгындар аджан. Мактап. Чоң манды көрдү бүгүн көрдү эми. Ишей талана жана таксаны яктыра. Аннык. Анастасия көрөмдө. Түгүнүн мен таламы тотун төрөп биттен берилине аджан. Ул ин ИМ тугуна кырды катсыя кым багарабын. ИМ боллана Елизавета Петровна сүрдө таланнак эте. Кини боллана Туаттак бу эти билген ужуркайттан оңорон бээте тыйындаг оңорон каалар бит. Биэка каалар бит эти огуга бар. Эти боллана эми кыра хогус историяла хогус. Эти кини боллана биле томбас ден сайылыкка биле старшайдан да яркылан олор кем еркиндер кети ата густра та сами үлө хета густра боллайди. Ол эми кини боллана ону жети сыналан кини эти огугун Бәйәт әті ұжырқайттан күхан оңыран, білеген етіні кәрестәмет үйдәк жабыт. Оны бәйәт болан сүрдәк көмістен дәжі оңырыр әті. Үтірғалары, бәйәліктері оңыртатылан, бәйәққа бәртелә біте, оны үйдәк жабыт. Оны бұл қаятырдағыны подругаларғыр бәліктер үйделә ғат. Сөп, Мақтал, Дже Владимир Егорович, бұл ән рүхіддарын күрінілірі бұн бағалысты. Түмінім я болтыма петен құрдық. Елақ ағабытыттан бұл бәрілі бітті, оғат дарық болар. Бәе ағабыт үрді ақ ұғыз кейтем. Я мағаннан ұханыға дөмбаға қатуыр оңыран, қырабыл оңыран, сұрқа оңыран, олыппас оңыран, ондық дарық тағата. Оған ломтан бәрілі бітті, бұл бәе қабандық оңық уақтан. Олар мәтеті ұрухидары қапшыр болақында мен бұл Қолырол көлі өте өдей бөхілігім, самай таптығыр көлім бұл бөхілікке бұраны түштімдіңі пері өшірі түті көлі көрібін. Өте көлімен өдейім симфоликаты болар. Оны өрвейді сұлы бұға қарақ бар көт бітім, өте көлі қайтақ көсте тұра, көсте тұра. Онтын ұламын өте өрвейді ауытым. Мен бәйім өттін тұлақта өре ауықпын. Бәйім қарақпа қайты көріп бінен ұрғын дұғын. Мұтан бәйі бігітір әбіттер бары күрі ғоғыз әмейіндік дәрік тақпыт, бір балты бұт соттығы оларар, ұшыталдыр, әмейі тұруыт, ол үлелері бағылар, әмейіндік дәрік тақ, әмейі ұрғынан емен әмейі. Жәй бүгін келбет келжетіргі бүгін барғытығар мақтанан тұран